Бүгүн алтынньы 33 күнүгэр дойдуга политическай репрессия сиэртибэлэрин ахталлар. Оччотооҕу кэм үгүс дьиэ кэргэни норуоту ыар дьылҕалаабыта. Таатта улууһун хаарыйбыт репрессия тыына бүттүүн республика историятыгар охсуулаах буолбута. Оройуон ыччата политическай балыырга түбэспит ытык дьонун кэриэстээн анал көрсүһүү тэрийдэ. Сиһилии Ольга Тарабукина. Бу күҥҥэ сөп түбэһэннэрэ Таатта эдэр ыччата түмсэн ураты хайысханы талан улуус инники сайдыытын түстүүр сэргэх дьыалабыай оонньууну саҕалаатылар. Манна түөрт хамаанда салайааччылара араас эйгэттэн дьону хомуйан хамаанда тэринэн аҕалан билиһиннэрдилэр. Үһүс турбут ахсынньыга булахтаах манна сыл түмүгэр диэн. Бу манна тон биһи социально-экономическое развитие улууса диэн ото улууспут инники сайдыытыгар диэн барылыгар хорудах береммит кинилэр ону оҥорон кэлиэхтээхтэр. Мантыгын эмиэ онон эрэ түмүктэммэт. Бу хам буолбут хамаандалар ыччаттар ылы быһа үлэ барыахтаах. Тума араас барыта дьылабой өттүнэн. Репрессия Таатта улууһун күүскэ таарыйбыта, үгүс киһи сымыйа балыырга түбэспитэ. Онтон биирдэстэринэн биһиги улуу байбыт Былатыан Ойуунускай буолар. Онон тэрээһин салгыы Ойуунскай скверигэр сибэкки дьөрбөтүн ууруу, ол кэнниттэн төрөөбүт-үөскээбит сиригэр Халамнаайыга умнуллубат мэҥэ бэлиэ таас арыллыыта буолла. Улуус үрдүнэн күн бүгүн репрессия содулун эттэринэн-хааннарынан билбит биэс киһи баар. Олортон Лидия Тихонова уонна Дуня Андросова кэлэн долгуйан туран санааларын үллэһиннилэр. Аҕам Лопатин Николай Романович бу память туруорбуттарыттан мин наһаа долгуйан тураммын наһаа үөрэбин. Бу мин ыччаттарбар, оҕолорбор, сиэннэрбэр хаамай улахан өйдөбүнньүк хаалар диэммин үөрүүм ол улахан. Мин аҕам 1938 сыллаахха барбыта репрессия түбэһэн Ону бэйэтэ да билбэтинэн, кини туох буруйу оҥорбутун бэйэтэ да билбэт эбитэ үһү. Мин онно кыра биэстээх оҕо этим. Бу курдук репрессия ыар содулугар түбэспит туох да буруйа суох өрүҥ тыыннара быстыбыт биһиги биир дойдулаахтарбытыгар анаан мэҥэ таас туруута олохтоохтор сүҥкэн үөрүүлэрэ буолар. Ольга Тарабукина, Никентий Винокуров, Саха телевидениетэ, Таатта.